imamo koncentracija ovakvog kada projekta, no mi može da pričemo na ovoga, ali kao na dan, kroz projekt 2006, to je predi 10. To je far i kad spodim. Far, točno tako, točno tako far. No. To je prema spriječno se na 10 godina far bio. Da, 10 multifunkcionalna sportna poštatka i jedna detska poštatka. I, pa mislim, ne znam, neko iz tvoja ekipa, ovo je bilo paračin na vodnenje. Da, tačno, tačno. O paračin, кога беше наводнение на Ниш и на други места тук. Тачно, тачно. Има и парачини, тя година не знам, дено, че е имало критична ситуация. Поплава. Октомври 2016 година. Трябва да 399 000 евро. А вие ще радите тук? Ние радимо детски сад, един из детски сад, детска градина у Монтана.